Inatsisartut ataatsimiittarfissaata Nuummi Aqqaluup aneerasaartarfianiinnissaannik innersuussineq Nuummi innuttaasut kamaatigaat. Akueriiminaatittorujussuuara pissigalugu taanna eriagisatut qangali Nuummi tikittartutut taamatut isumaqarama tulluanngitsoq tassannga inissineqarnissaa. Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen isornartorsiuineq pillugu aallakaatitsinitta ilaanni akissuteqartissavarput. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermik pisut allat aallarniutigeqqaassavagut. Naligiissaarnermut aaqqissuusseqqinnerup inernera ippassaq saqqummiunneqartoq oqallitsitsilaavissorpoq. Borgmesterit sisamaasut tamarmik annerusumik minnerusumilluunniit akerliupput. Ingerlaqqitsinnattali qanoq aalajangiissuseqarnera takulaariartigu. Kommune Kujalleq 23 million koruuninik pissarsiaqarnerulersussanngorpoq. Kommuneqarfik Sermersooq 54 million koruuninik pilliuteqarnerulersussaq. Qeqqata Kommunia aamma pilliuteqarnerulerluni 3 million koruuninik annaaseqartussanngortoq. Qaasuitsullu Kommunia pissarsinerpaalluni 34 million koruuninik aningaasaateqarnerulersussaq. Kommunit akornanni naligiissaarinissamut Naalakkersuisut aalajangernerat Kommuneqarfik Sermersuumi soraarsitsiortoqartornissamik kinguneqarnissaa aarleqqutigineqarnerpaasoq kommunalbestyrelsimi ilaasortat oqaatigaat. Kommuneqarfik Sermersooq 54 millioninik pilliuteqassasoq. Naalakkersuisut naligiissaarinissamut taama aalajangernerat Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat siutaanni suli akisuasutut ippoq. Ernumanartunik ulikkaarpoq, nikalluallannaqaaq. Siumut Nuuk partiit allat peqatigalugit nalunaaruteqarnikuuvoq, taamatut annertutigisumik Kommuneqarfik Sermersuup pilliuteqarnissaa akerleralugu. Kommuneqarfiit akornanni naligiissaarinermut Kommuneqarfik Sermersooq maannamut 86 millioner koruuninik kommuninut allanut pilliuteqartarpoq. Naalakkersuisullu aalajangiinerat naapertorlugu suli 54 millioner koruuninik pilliuteqarnerunissaa aalajangerneqarpoq. Taamaalilluni 2015-imi Kommuneqarfik Sermersooq 140 millioner koruuninik pilliuteqartussanngorpoq. Innuttaasunut sullissineq ajorseriassappat eqqorneqartussaapput pissakinnerit. Taannalu isiginiarneqarsimanngimmat assorujussuaq uggoraarput. Eqqaamaneqassavarma siorna kommunerput sipaarniuteqarpoq annertoorujussuarmik aalassatsitsisupilussuarnik innuttaasutsinnut soorunami. Kisianni pisariaqarsimavoq. Massakkut suli annertunermik qanoq kiffartuussinerput innarlerneqassooq. Taannalu Naalakkersuisut kissaatigisimavaat taamaattoqassasoq. Maannamut sipaarniutaareersimasut qaavisigut kommunimi sulisunik soraarsitsiortornissaq aarleqqutigineqalereerpoq. Kommunip tunniussinnaasai kiffartuussinermik ajorseriarneq, taavalu sulisunik soraarsitsisariaqarsinnaaneq taanna ernumanarnerpaajuvoq. Sulisunik soraarsitsiortornerit pinaveersimatinniassagaanni innuttaasut akileraarnerulersinneqarsinnaanerat aqqutissaasorineqanngilaq. Kommunalbestyrelsimi eqqartornikuuarput skattimut qaffaaniarata. Kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnitsinni juulimi aalajangerpugut qaffaqqinnianngilarput, akileraaruterpugut kommunitsinni. Taanna qanoq akissaatikinnernut nammakkiinerujussuussooq, regningi taakkununnga tunniunneqassooq. Taanna kissaatiginngilarput. Ingerlaqqitsinnata Naalakkersuisut naligiissaarinermi qanoq agguataarisimanersut takulaariartigu. Aningaasat naligiissaarinermi atorneqartussat tamakkiisut 460 millioner koruuniupput, aningaasallu ima agguataarneqarput. Kommunimi innuttaasut ukiuisa aaqqissuussaanerat pingaartinneqarnerpaalluni 77,25 procentimut agguaanneqarpoq. Nunaqarfeqassuseq 10 procentimik apeqqutaatinneqarluni. Innarluutilli aamma 10 procentimik aningaasaliiffigineqartut. Nutaarluinnartullu kommunit inuerukkiartortut 2,75 procentimik aningaasaliiffigineqartut. Qeqqata Kommuniani borgmesterip 3 millioner koruuninik akiliinerusussanngornertik kisiat akerlerinagu naligiissaarinermi agguataarineq aamma akerleraa. Hermann Berthelsenip aamma Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata Asii Chemnitz Narupip Naalakkersuisut ippassaq aalajangiussaat akerleraat. Kommunimi taakkuupput Qaasuitsup Kommunianut aamma Kommune Kujallermut tunniusseqartussat. Hermann Berthelsenilu neriuppoq aappaagu ataavartumik aaqqissuusseqqinnissami agguataarinissaq allaanerusoq aalajangiunneqarumaartoq. Soorunami akiliisussaalluni, immaqa naapertuilluanngitsutut oqartoqarsinnaavoq. Taamaammat neriuppunga siunissami naatsorsuinermi toqqammavissanik pingaarutilinnik Qeqqata Kommuniata isaaninngaanniit uagut pingaartitatsinnik naatsorsuinermi atuisoqarumaartoq, tassoorlu assersuutigiinnarlugu utoqqarnut, innarluutilinnut aammalu inuusuttunut tunngatillugu tassa taakkua sinerissami sumiluunniit najugaqaraluarunik assigiinnik toqqammaveqarnissaa pingaartorujussuartut isigatsigu. Taavalu avannarpartiorta. Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Dorph kommunit akornanni nalimmassaanermi aningaasat tigusassatik 34 millioniusut amerlanerutikkusukkaluarlugit tigusassatik atorluassanerarpaat. Nuannersortaa tassaavoq uku aningaasat uatsinnut akuersigineqartut takusinnaagatsigu 34 millioniusut. Aappaagussamullu takorluukkat annertunerulerput. Sanaartorneq aamma ukiuni tulliuttuni annertusaaffiginissaa aamma eqqartortuartarparput, taassuma tungaatigut aningaasartuutissavut immaqa qaffaallassinnaalissavagut aamma meeqqat inuusuttut utoqqaallu minnerunngitsumillu atuartaanerup iluani aningaasat atorsinnaasagut soorunami taamaalillugit qaffatilaarsinnaalissavagut. Qaasuitsup Kommuniani kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut IA Naalakkersuisut aalajangernerat iluarisimaarpaat. Aammali erseqqissarlugu aningaasat suli amerlanerusinnaagaluartut. Aningaasat immaqa 34 millionilluunniit sinnerlugit suli amerlanerusunik atorfissaqartitsigaluarpugut. Taamaattumik taakku 34 millionit qujarullugit atorfissaanut aamma atussaqqaarpagut. Partiiqatertillu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteriusoq Asii Chemnitz Narup ernumanera paasilluarsinnaanerarpaat. Sanigorserlutalu perlumoorlutalu ingerlanikuuvugut, taamaattumik tupinnanngilaq aamma Sermersuup aqqusaarsimasugut massakkut aqqusaarnialeramikkit, erloqingaaqisut aamma ernumangaaqisullu tamanna paasinarpoq. Kisianni aamma uagut tamanna aamma anigorsinnaasimagutsigu aamma qularnanngilaq aamma Sermersuup taamaalluni anigorumaarpaa tamanna. Borgmester Ole Dorphip miserratiginngilaa aningaasat amerlanerusut takorusussimagaluaramigit. Naalakkersuisullu aalajangernerat alloriarfittut siullertut isigaa. Tupigineqassanngilaq massakkut nikussaarluta aallartileratta maani qaasuitsormiuusugut aamma kujataarmiuusugut. Massakkut piumasaqalerpugut kommuni sumiikkaluaruniluunniit innuttaasut sumiikkaluarulluunniit pitsaanerusumik atugassaqartitaalernissaata anguniarnissaa, tassaluunniit una alloriarneq massakkut siullertut isigigipput. Kisianni ajunngilaq, tassa taanna aaqqiinerugallarpoq 15-imut tunngasoq. Kisianni 16-imut tunngasoq tikikkutsigit oqaloqataassaqaarpugut. Mellemfølgekkut nassitsissutit atorunnaarneqareeraluartut qaammatini tulliuttuni ikinneqassapput. Taamaalilluni aalisartut umiartortullu imarpimmiittut kangerlunniittulluunniit KNR Radioa nalunaarutillu pingaarutillit tusarsinnaaleqqissavaat. Nassitsissut Qeqertarsuarmiittoq ikinneqaqqaassaaq, tamannalu ukioq manna oktobarimiit decembarip tungaanut piviusunngussangatinneqarpoq. Nassitsissutit sinneri aappaagu juunimi ikereerneqarsimanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Quppersagaq una Nuummi innuttaasunut tamanut agguaanneqaqqammerpoq. Tassani Inatsisartut ataatsimiittarfissaat Nuup ilaanni Aqqaluup aneerasaartarfianiinnissaa erseqqivissumik Inatsisartut allattoqarfianiit kaammattuutigineqarpoq. Tamannali innuttaasunit akerlineqaqaaq. Inatsisartut ataatsimiittarfissaat Aqqaluup aneerasaartarfianiittariaqarpoq. Quppersakkami uani Inatsisartut allattoqarfiata suliarititaani tamanna ersarilluinnarpoq. Innuttaasulli naapitagut allatorluinnaq isumaqarput. Uanga maaniinngikkaluarlunga akueriiminaatsorujussuuara pissigalugu taanna eriagisatut qangali Nuummi tikittartutut, taamatut isumaqarama tulluanngitsoq tassani inissinneqarnissaa. Nuutoqqap eriagineqarnissaa naapitatta allap Nuummiup pingaartippaa. Innuttaasullu eqqissisimaarfigisartagarimmassuk allamut inissinneqarnissaa tulluartinneruaa. Taava tuapi pannguaniissagaluaruni aamma akisoorujussuusarami sissamullu qanillipallaarluni. Taava aamma nuna tagissaqqaarnissaa tassani aamma akisoorujussuussagami. Taava uani Blok B inikuurisimasaani nuna tagissaqqaarani tulluarnerujussuuvoq tassani sanaartortoqarpoq. Periarfissallu allat ujartoqquneqarput. Kissaatiginerusagaluarpara immaqa illoqarfiit aalaalut akornanni arlaannik inissaqqaarpoq. Kisianni nuna angeqaaq allamik periarfissamik ujarlersinnaaqaat. Nuummi peqatigiiffik Nuummiit eqqaamasat Nuutoqqap eqqissisimatitaasup eqqissisimatinneqaannarnissaa pingaartitariuarsinnarpaat. Inatsisartullu ataatsimiittarfissaata Aqqaluup aneerasaartarfianut inissinneqarnissaa akerleraat. Tassunga isumaqataanngilluinnarpunga. Tassami Nuummi eqqaamasat aamma kommunalbestyrelsimi allagaqarnikuuvugut. Mikanneq Tasersuarminngaanniit amutsilu tikillugu tamarmi eqqissitaassasoq sanaartorfigineqaranilu. Taamaattumik aamma Inatsisartunut ataatsimiittarfiliorfiginissaa isumaqatiginngilara. Uani quppersagaaqqami allassimavoq Inatsisartut ataatsimiittarfissaat Nuutoqqami Aqqaluup aneerasaartarfianissappat tamat oqartussaaqataaneranni oqaluttuarisaanitsinnut ileqqutsinnullu naapertuutissasoq. Taamaattumik tamaat oqartussaaqataanerat. Steffen Heilmannillu tamanna isumaqatiginngilaa. Manna immikkut tamat oqartussaaqataaneranut oqaluttuassaqanngilaq. Taarsiullugu ataatsimiittarfittaassap maanna ataatsimiittarfiusup toqqavianiiginnarnissaa innersuussutigaa. Tassani tamat oqartussaaqataanerat, aalajangiinerat akisussaaffimmillu tigusinerat tassani 1979-imi aallartimmat. Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen. Tamat oqartussaaqataanerannut una Aqqaluup aneerasaartarfia pingaarutilittut taavat. Tamanna Steffen Heilmannip pissutissaqannginnerarpaa. Sooruna Inatsisartut ataatsimiittarfiat Aqqaluup aneerasaartarfianiittariaqartoq? Oqarsinnaanngilaq Aqqaluup aneerasaartarfianiittariaqartoq. Kisianni periarfissanik periarfissinneqarsimavugut Inatsisartut siulittaasoqarfigaanni Inatsisartut aalajangernerat kingorna. Taava Kommuneqarfik Sermersuup attaveqarfigaarput. Taava taakkua suleqatigalugit periarfissat illuliorfissaqqissinnaasut siunertumut taamaattumut qulingiluat misissorneqarsimapput siullermik, taakkulu immikkoortinneqarmata pingasunngortinneqarsimapput, taakkunani pingasuni sorleq uagut tulluartinnerunerlutigu toqqarparput, tassalu Aqqaluup aneerasaartarfia. Imaassimagaluarpat, kommuni aalajangereersimagaluarpat tassani sanasoqassanngitsoq. Periarfissaasimanngikkaluarpoq, soorunami qinnuteqarsimanngikkaluarpugut. Tassa imaappoq una quppersagaq isiginnaaraanni ilaatigut erseqqissorsuarmik, sunniiniarpasittorujussuarmik, ukua allat Amutsivik taavalu illoqarfiup qeqqaniittoq piukkunnannginnerarneqarput, ilaatigut allaat illoqarfiup qeqqaniittoq titartaasarfigineqartireersimallugu uani pisuusaartitani. Kikkunuku taamannak sunnerniarpagisigit? Tassa isumaqarpunga aamma pingaaruteqartoq oqaatigissallugu soorlu illuliorfissartut piukkussat taakkua sooq piukkunnannginnersut isitsinninngaanniit isigalugu. Taanna erseqqissumik isummerneruvoq. Aamma suna piukkunnarnerunersoq toqqarparput. Pissutigalugu periarfissat taakku pingasut akornanni piukkunnerusarput toqqassat. Uagut aalajangissarinngilarput. Kommunalbestyrelsi taanna aalajangigassarivaa. Kisianni kikkunuku sunnerniarsarivisigit? Tassami ila kommunalbestyrelsi aalajangerpoq innuttaasut Nuummi taasitinneqassasut, Nuummilu taasisussat paasissutissaqartariaqarmata arlaannik naqitannguamik taava taanna sanasimavarput. Tassa una naqitaq saqqummiunneqarmalli ullut marluk ingerlanerinnaanni Facebookikkut ilaatigut tassami uunga synskolermerisussat tassaniittoqarnissaanut Aqqaluup aneerasaartarfianut tassunga peqqussimavusi, kisianni tassunga isersimasut amerlasoorpassuit akerliupput. Uani ullut marluk kingulliit tulleriit qiviassagutsigit Aqqaluup aneerasaartarfiani Inatsisartut ataatsimiittarfittaarnissaat qaninnerulersoraajuk? Taanna uagut aalajangissarinngilarput. Ila kommunalbestyrelsi aalajangigassarivaa taanna. Pissutsit imaapput, Inatsisartut aalajangissavaat aningaasaliisoqassasoq, taannalu siorna novembarip 27-ani pivoq. Taava kommunalbestyrelsi aalajangissavaa Nuummi sananissaq, Nuummi sanassappat, taava sumiissanersoq. Taava sumiiffissanik pingasunik periarfissinneqaratta, taakku ilaat ataaseq toqqarparput. Kisianni tassa taanna inuit taasissutigissavaat, taavalu taanna taasineq qanoq sunniuteqassanersoq kommunalbestyrelsi Nuummi isummerfigissavaa. Kisianni tassa malunnarpoq akerliusorparujussuusoq Facebookimi aamma akerliussutsimik arfininngorpat takutitsisoqartussaavoq. Taamannak sunniiniarneq illit isumassarsialitsiasoraajuk? Suna tassami ila isummamik saqqummiineruvoq ila periarfissat pingasut uagutsinnut tunuuneqarmata taakkunani sorleq uagut piukkunnerunerlutigu taavalu sooq piukkunnerunerlutigu oqaluttuararput. Oqaluttuarisaanerput tassanngaanniit politikkikkut demokratiimut oqaluttuarisaanerput tamaanngaanniit aallartimmat taava tulluartipparput tamaani sananissaq. Lars Emil Johansen, qujanaq takkussinnaagavit. Qaqortumi suluusalinnut mittarfiliornissamut Naalakkersuisut ukiup tullianut 371 millioner koruuninik aningaasaliissuteqarnissamut siunnersuuteqarnerat Qaqortumi aqqusinermi naapitatta assigiinngitsunik isummersorfigaat. Ilaat nuannapput ilaasalu aningaasanik pinnguarnertut isumaqarfigaat. Pilareqaanga nuannaaqaat tusagaar nuannareqaara. Tamatsinnut kujataamiaq Qaqortormiuinnaanngitsoq iluaqutaasarmat. Uanga isumaqarpunga asuli aningaasanik pinnguarnerusoq. Tassa isumaqarpunga taanna isuma pittakuluusoq. Aamma piffissanngorsarivara Qaqortoq mittarfittaarnissaa qangali utaqqigatsigu utaqqinerput naamaleqimmik. Torrageqaanga isumaqarpunga. Narsarsuaq erlinnaaraluaqaaq, qamuuna uanga qanoruna. Iluatigisarnermik suli atorsinnaagami. Timmisartoqarfittaarnissaq taanna ajunngeqaaq, aamma torrageqaara. Aningaasarpassuarnik aamma naleqarpoq taanna, angalaneq. Qaqortuminngaanniit illoqarfik ingammik soorlu Kangerlussualiassagaanni. Aningaasarpassuarnik immikkut aamma naleqarpoq taanna. Iluaallassaqaaq allat aaqqiisoqarpat. Narsarsuarmit suli atorluarneqarsinnaagami. Uanga isumanni taakkua aningaasarparujussuit meeqqanullu utoqqarnullu immaqa taakku tutsiinnarinikkit. Suliffeqartitsiniarnermi iluaqutaasammat aqqusinniarnerat tamakku. Aammalu makkunani suliffeqarfinni allani sukkanerusumik immaqa iluaqutaasinnaanerat taanna eqqarsaatigivara. Tassami Narsarsuaq suli atorsinnaagami iluatinnaraluaqaaq. Narsarsuarmi misiginneqatigeqqaakka. Ila nuannaartorujorujorujussuuvunga aamma pikkigeqaaq taamaasimassappat, ilumoorsimassappat, aamma horaartertariaagaluarpoq, kiisami timmisartoqarfittaasagitta. Ila aamma massakkut inuunerput ingerlaqqittariaqarpoq. Immaqa uninngaannartut issinnaanngilagut inuunerput immaqa illoqarfipput aamma ingerlaqqittariaqarpoq avammut. Qaqortumi aqqusinermi ullumi naapitagut taama isummersorput. Mittarfiliornissarlu allaqqunneqarsinnaajunnaarunarpoq. Tassami mittarfiup tungaanut aqqusinniornissaq ukiap ingerlanerani aallartinneqartussaavoq. Uagut aqagutsiuteqqissaagut ullumikkut saqqummiussinnaasagut taakkuupput. Nunatta avannaatungaani ulluni kingullerni masannartuliooqattaarlunilu qulisimasimasoq paasinarpoq. Aqagu suli taamaaginnassanersoq nunattalu sinnerani sila qanoq issanersoq tassuugu silassami ilimasaarummi takusinnaavarsi. Taanna isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.